Mae yna binc, a mae yna binc. Positifrwydd Pinc. Dyma chi stondin ardderchog Merched y Wawr. Mae'r cyfarwyddwr y fan hyn, Tegwen, a llywydd cenedlaethol, Bethan. Picton Davies yn fan hyn. Dyma beth yw Pinc, a mae'r sbectol yn edrych yn hyfryd, Bethan. Mae'n ychwanegu at yr edrychiad yn dywed. Ti'n gwybod, os falle bydda i'n mynd ar goll yn ganol yr holl binc yma, odi? Mae'r ymdrech yn anhygoel. Odi, mae'n eithriadol yn dywed. Ond mae'n ymgyrch bwysig iawn. Odi, ymgyrch fyne fel llywydd cenedlaethol am y 2 flynedd ar y listen dwi wedi dewis yw ymchwil canser Cymru. Oherwydd yn anffodus, 1 mewn 2 sydd yn dioddau o gancer yn dyfe, a mynd i'n codi arian. A mae'r swm yn aruthrol. Mae aelodau wedi bod yn gweithio mewn sut gymaint o wahanol weithgareddau i godi arian. Mae hynny weld ar y stond. Ti'n edrych yn ffantastig os gael ei ddeud. Mae hynny weld yn dydi. Mae'n anhygoel. Mae pobl yn dod mewn a maen nhw'n rhannu eu profiadau a'i straeon. Mae yna bositifrwydd, mae pobl yn hapus i siarad, ond mae pobl wedi bod yn cerdded yn Llanuwchlyn, efo wigs pinc amdanyn nhw, ac yn Pontypridd o Soddwetha. Felly mae codi ymwybyddiaeth, ond y peth bwysig yw bod y cyfeillgarwch. Wnaethon ni ddechrau'r ymgyrch mis Medi diwetha, mae dros 55,000 wedi cael ei godi hyd yma, a mae'r ymdrechion bingo bwtch, bingo beth, mae bob fath o beth wedi digwydd, ond un o'r pethau sydd wedi dod â pawb at ei gilydd yw'r blodau. Mae milodd, 2,000 o flodau wedi cael ei gweu a'i crosio, a ni'n gwerthu y rhai sydd dros ben nawr fel broiches hyfryd am 2 bunt a pint, ond mae dros 1,000 yr un o'r blodau wedi gweu a crosio wedi mynd mewn i'r llogiau arbennig sydd wedi cael ei creu. A mae'r heini fan hyn ar y stondin. Odi. A Bethan, be fyddwch chi'n gwisgo? Un o'r 2 yna? Byddai'n gwisgo un o'r 2 ynghyd gyda Mari Grig, dydd Mercher yn derbyneb sydd dan i lawr yn Corlan Daeth yn Ilar, S4C, a fyddwn ni gwisgo nhw am y tro cynta'n gyhoeddus, ond maen nhw yma i bawb i weld. Mae 1,000 o flodau yr un ar bob ffrog. Maen nhw'n mynd i fod eitha trwm, a gobeithio fydd i ddim rhy dwym. Ie. Ond odi, mae bob aelod sydd yn gallu, a mwy na beth dwi'n gallu gwneud yw crosio gwau, enghraifft. Ond pwy sydd wedi dod ar cyfan at ei gilydd? Mam a merch sydd yn byw yn Aberystwyth, Rhian a Mair, Rhian Jones a'i merch Mair, wedi fod yn roi'r cyfan at ei gilydd sydd wedi gwneud y ffrog a gwynio'r blodau wedyn yn igol ar bob un. Fyne a Mari wedi bod yn cael yn fittings ar hyd y ffordd, ond fyddwn ni'n cyd gerdded dydd Mercher wedyn yn y derbyneb am y tro cynta ni gwisgo nhw. O, dipyn o ddwrnod i chi a Mari felly. Fydd hi'n diwrnod mawr cael gwisgo nhw a gan feddwl ar holl aelodau sydd wedi cyfrannu yn helaeth at y 2 ffrog. Mae'r ymgyrch yma, mae wedi tanio yr aelodau, ond di hwnni ddim syndod nac di fel ti'n sôn. Mae caredigrwydd yr aelodau yn bell gyrhaeddol, ond busnesau hefyd pan o'n i'n cysylltu dy pobl yn gweud bod ni'n chwilio ymlaen. Wendy's Wolves yn rhoi 120 o bellenni gwlan i ni. Carthenni Dinefwr yn cydweithio dyn ni i greu gwisgo Frethyn Penmachno. A caredigrwydd y loteri wedi'n galluogi ni i greu stondin o'r math yma. Pawb yn cael dod at ei gilydd i wneud y cwiltiau ar... Gai sôn am yr un cwilt na sydd ar y mur yn fanna. Be di hanes hwn? Aelod yn y gogledd wedi mynd ati i greu'r cwilt a mae wedi cael ei noddi i wneud y cwilt. Glenys Williams, a mae dros 1,300 o bunnoedd wedi cael ei godi yn barod, y pobl wedi noddi i wneud y cwilt. Felly mae'n gwilt arbennig iawn a ni'n ddiolchgar iawn, ac yn amlwg mae'r symbol mor bwysig cancer y fron. A wedyn mae'r cwilt sy'n gefn yr stondin, hwnna fydd y wobr gyntaf yn y raffl dydd Iau yma. Felly eto aelodau o dan arweiniad haf yn swyddog datblygu ni yn y gogledd ddwyrain wedi mynd ati i greu cwilt fel gwobr. Ac i gloi, mae'r bunting yn naturiol yn binc, ac mae'r rhain wedi creu gan... John Phillips o Gangen Carno. John yn arbennig iawn am greu buntings. Mae'n gwybod bod fi'n caru buntings. Ond mae wedi gadael... Un ymlaen yn bob tri, oherwydd blwyddyn nesaf mae Merched y Wawr yn dathlu 60 mlynedd a bydd na ddiamwyntiau a 60 dros y bunting erbyn blwyddyn nesaf. Mae hon yn meddwl ymlaen yn barod Bethan. Odi, fydd hi flwyddyn arall o ddathlu. Ardderchog. Wel, da chi'n edrych yn pictiwr y ddwy na chys gael ddeud. Llongorchiadau. Wel, iechyd da, wigs amdani a phob hwyl yn y ffrogiau fori. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn.